Waarom wij terug zijn in deze planeet? Er moet nog een missie opgelost worden. Maar nee, deze niet. Die is al voltooid. Maar deze. Nee, ik heb zeker niet genoeg geld voor een brand. Nee. Ah, te laat. Maar zoveel pisten. Ik ga daar niet afspringen natuurlijk. Dan moet ik weer opnieuw beginnen. Shit. Dat weet ook. Ah, dat is een beetje gemaakt. Ja, dat was heel gemakkelijk. Die kisten laat ik gewoon maar staan. Toen ik dat negeer, dan... Oh, dan heb ik veel tijd verloren. Dad blasted! Look, plumber's crack. What did you just say? I said, look, the plumber's back. All right, wise guy. Shouldn't you be on one of them escape transports? Dat ik geld Escape genoeg transports. Newsflash, giant robots heb. Ik attacking. geld genoeg om dat Escape te transports are betalen. taking all the rich folks off Dacht this je dat doggone hij dat planet. gratis gaf? Socioeconomic disparity. What? He hasn't got enough bolts. Working people have to wait for Captain Quark to save us. Well, got anything worth a lot of bolts? I got this thing, shows two weirdos ditching their ship. It's got coordinates to a desert planet, too. An infobug. Ratchet, we could use that. Ja, kan ik betalen. Geronimo! Did you just slide down a sewer pipe? Mayday, mayday! This is the solar ship Radical. We seem to be under attack from the planet's surface. Relax, kid. It looks like some sort of fireworks display. Probably in your honor. Whoa! That was close! Ah! Right down, I can't concentrate. Oh, we've been hit! An unexpected detour. When we land, I'll see if I can scare up an exhibition for We're you. not gonna live that long! Kid, Uh-oh. Attack! Weet ik niet wat er met hun Did you gebeurd see that is. guy on the left? That was Skid McMarks. Does he know Captain Quark? I doubt it. He's a pro hoverboarder, always going off about how cool he is. Looks like he's in trouble. I'll say, I've never seen him look so freaked out. Ah, vanuit Idea. Ja. En nu ga ik in die glijbaan. Kijk maar. Woehoe. Leuke glijbaan, hè? Gedaan!